El 97, el traer unos Oakley así, eras la mamada. Ahorita te agarro vergazos. Se pasó de verga Mijares con los huevos de que le dijeron, Mijares, o sea, es la portada del disco, güey. O sea, quítate eso, güey. Sí, el vato venía del Cocobongo o venía del, ¿cómo se llama? El de Acapulco. El de Acapulco. El Baby O. El Baby O. Iba saliendo del Baby O. No, se mamó. La cara, el labio lo trae seco porque estuvo mamándose tequila Hornitos con toronja. Y chupó 2-3 panoches ahí. ¿Cómo le haces, güey? ¿De qué? Tequila Hornitos, güey. Y el vato, oye, tiene la portada del disco. Se puso los lentes, se echó agüita en la cara. Y ya. El güey ya no va a fumar moto antes de grabar este pedo, banda. Perdón, se me da. ¿Cuál cantaba? Es que se mamó, güey. Al chile sí es una. Esto pedo en estos tiempos, güey. Tú crees que un artista de la talla, güey. O sea, en dos patadas el manager te cachetea si no te los quitas, güey. A ver, quítate pendejo. La verga, yo pues ¿sabes lo que cuesta eso, güey? Y Mijares con unos huevos, no. Y pásenme la gorra de los Raiders. Sí, pásenme la gorra. No, Mijares, no. Es nomás la gorra de los Raiders. Y rasúdate la barbita chiquita que tienes aquí. No, así me la voy a dejar. ¿Cómo se llama esta señora que canta, que se tira pedos en las presentaciones? Lucerito, tráiganmela. Es tu esposa, Lucerito. Tráiganmela. Yo que me la chupe. Y luego ver rasurado acá de 3 días, güey, o de 2, así, mamalón. Todavía en un no está acá pesadote el señor, güey. O sea, está de la talla de Chayán, patilla de Vicente Fernández. Patilla. Ponerle hasta un calcetín a esa patilla. De Agustín Melgar, compadre. Sí, ese de Juan Ochoa. Pelo chingón. O sea, y el plato. Si lo que sientas, haz lo que sientas. Hacer un mal. Pero sobre todas las cosas. Pero fíjate, lo acabas de decir aquí. Dilo que es. Métete, pase. Sí. Chingate a tu vecina. Ponle un vergazo. Echa los mecos en la sopa fría. Pero sobre todas cosas, nunca te olvides de Dios. Vete a la verga, güey. No mames. Está bien, es un cocinero. O sea, y el último, no te olvides. No, ese es pinche doble moral, güey. Soba. O sí, sea, es, básicamente es: pásate de verga. Sí. Llega a las 4. Dile que es labial de regalito. Te la chuparon los payasónicos. Pero sobre todas las cosas. Es que sí es. No quita la mano. Atención. Porque si no la PFP. De las greñas va a ir por ti. Y unos vergazos. El DIF capullo. Te pela la verga. Con jabón en una toalla te dará unos vergas. Que no deje huella ese vergazo. Envuelve en la sábana el jabón dove. Orinarás sangre con coágulos, pero sobre todo va a pensar que va a andar en sus días. Aunque seas vato. Bueno, privilegio de mandar. Qué buenos soundtracks. A ver, antes de seguir, el de la usurpadora, güey. Yo no soy la usurpadora. Es la de la usurpadora, creo que es Ana Gabriel, sí. Si no me equivoco, es quien la canta. Otro, A Mil Por Hora, me gustaba mucho. Estas novelas juveniles, güey. Linda Mil. Linda se llamaba. Linda, me encantaba porque tenía una canción que era en esos tiempos como que dijo, quiero hacer una canción súper vete a la verga, güey. Y la hija de que, yo me da la gana y te doy una coche. Deja que te rampínate para que veas, cabrona. No te creas. Pero así que, o sea, y traía trencitas. Fíjate, mole asesor. De la letra, que no, hija, si quieres cruzar la línea, sí, sí, vas más allá. Sí, es que, señor Mole, quiero poner que estoy una cachetera. Agárresele, la verga, póngase a las vergas. Así. No llegaba en la radio un cochinero. No llegaba Víctor, la pauta. No llegaba Víctor. Pero sí, muchos, me acuerdo, por ejemplo, el de OV7 de Locura de Amor. Baby, se metió en mis pechos. Arde ver, como. Pero está, carnal. Está hablando de drogas, güey. Sí. Dice, se metió en mi cuerpo. Baby, se metió en mi cuerpo. No traía corte.
No. Era directa al cuadro. Se metió en mi pecho. Arde como el fuego. Espérate, compadre, no te apalanques. La locura de tu amor. Amor, serotonina comprimida, Molly, güey. Traía ahí pinche. Muy bueno azafrán. También el de. Era una descarada por ser la más hermosa. ¿Quién era? No tiene casi nada, pero le gusta la vida cara y el dinero le robó su corazón. Ay, ya me estoy mamando, perdón. Es hola, que me está gustando. Es de Vicente Fernández. Bye. Perdóname, mi amor, por. Ah, ese es la de. Ese es de Elefante, ¿no? Es la de Rubí. Rubí sí, sí. Era de Rayleigh Barba. Cuando ¿cuál era la de que estaban haciendo? El vato estaba haciendo unas pinches donas. Vale y más. Vale más. Parece que le da como un parálisis facial. Un buen amor. El igual que un palo de 13,000 bolas. No, buenas novelas, güey. La de si quieres ahora, niña. Mamá. No, hay muy buenas, güey. Te mamaste. Muy buenos soundtracks. Dejen en sus comentarios cuál se nos está yendo.